Ég myndi segja að það væri engar reglur, sko. Maður á eiginlega ekkert að boxa sinn þegar það kemur að gera tónlist, sko. Ég kom hérna upp í stúdíó eftir skóla. Ég var búinn að hlusta á Komethusín og eitthvað svona hartdót. Gerði grunninn á einhverju bíti. Daniel kíkti á mig, tók eitthvað smá upp og síðan kom Tommy upp í stúdíó. Einhvern veginn kemur það til að ég fæ að kíkja á bítið og þá í rauninni kemur samstarfið út, sko. Í þessu lagi var þetta mjög mikið svona bara gera hlutina svolítið saman, sko. Já. Eins og ég tók upp synthann upprunalega en síðan tók Tommy við því, flippaði hann eitthvað, skilurðu. Ef þú ferð út í bíl eftir sessjónu, þú fórt þetta bara að hlusta það, skilurðu, það var það næs. Við vorum að nota SoundCloud til að upplota demóinu og Tommy og Daniel voru að fara að spila einhvers staðar, Tommy var að DJ-a. Þú sendir á mig bara eitthvað að fara að spila eftir ógæslega stuttan tíma, bara vantar linkin ASAP bara. Og ég var ekki með tölvuna mína, þannig að ég gerði bara linkin downloadable. Og það var fullt að liði með hennan link og einhverjir hafa downloadað bara linknum og síðan fór þetta í einhverja dreifingu sem kom bara vel út fyrir lagið, en við urðum alveg létt stressaðir, sko, þegar það gerist. Var lagið þá tilbúið? Nei, alls ekki, sko. Þetta var allt annað version, sko. Já, það var annar chorus til dæmis. Og þá byrjuðum við kannski að flækja þetta, því að síðan endaði þetta bara frekar, veist, ekki það flókið. En þess vegna, við pröfum kannski 10 version, að við vorum bara, ok, já, notum bara eitthvað einfalt, skilur. Já. Það fyrsta sem að gerði mér þessu beati var þessi Analog Labs synthi, mjög einfalt pattern hérna. Síðan exportuðum við því, settum eitthvað alls konar decapitator, distortion plugin og bara rústuðum hljóðinu, pitchuðum eitthvað upp og niður og þá endaði því að hljóma svona. Og þetta er bara svona basic melodían sem er bara allan tíminn í laginu. Síðan bætti við þessum bassa, bara eltir í rauninu sömu nótur og hinn melodían. Og síðan á mismunandi köflum á laginu þá fylltum við út bassan, þannig að það er svona eins og hann sé undir einhverju. En það gerir maður svona tilbúin í orkuna sem kemur í viðlaginu, sko. Og síðan í lokin þá gerum við svona LFO-trikk og það hljóma svona. Og þetta er þá kick-patternið, en eins og ég segi, þá er þetta bara frekar einfalt. En það er bara svona eins og þessi nota hér, minna við Velocity. Það gefur þessu bara smá meiri bounce. Eins og í þessu beati sem er bara úkslega einfalt beat, þá kannski mikilvægara að velja af góð hljóð og hljóð sem að passa frekar en að vera eins og með hi-hatina að vera að gera eitthvað úkslega flókið. Velja bara góðan hi-hat, gott kick. Kickið til dæmis er bara, þú veist, bara out of the box, bara úkslega hart. Svona hljóma hérna trommunar bara allar saman og með bassanum líka. Þú veist, það er fullt af einhverjum svona air candy í þessu beati. Eitt af því sem ég myndi segja að vera bara hluti af trommanum. Ég held að þú hefur bætt þess inn. Bara svona drumroll. Seinna í laginu þá koma fleiri hljóð inn. Eins og hérna svona sírena undir sem alltaf bara ennþá meira spennir, skilur. Þetta er bara alltaf bara búið til einhver moment í beatinu. Þetta impact hérna sem að heyrist ekkert, ég held að sé líka í mixinu, þá er þetta frekar lágt. Heyrist ekki mikið, en þú veist, þegar þú ert inn í bíl eða með einhverja stór spíkera, þá gefur þetta þér svona, þú finnur fyrir því meira, sko, sem er þetta hennar hljóð. Svona hljómar það alveg ró. Bara eins og eitthvað sé að skella hurð. En síðan bættum við bara, þú veist, einhverju basic delay í reverbi. Og þegar allt þannig er saman þá. En síðan hérna kom náttúrulega Joey á lagið. Daniel var búinn að vera að tala með að fá eitthvað collab og eitthvað feature. Joey, perfect á þessu, hann bara smell passar hann inn, sko. Eins og við vorum að tala um að hafa eitthvað svona aircandy hér þar inn í beatinu, þá settum við fullt af líka einhverjum svona effektum sem passa við textan hjá honum, sem hann kom líka með, þú veist, hugmyndir af einhverjum litlum, skemmtilegum hljóðum. Í kórusnum hjá Daniel, þar sem hann segir, getið þið svarað í símann. Síðan tala Joey að hérna að taka enga stund. Já. Að hvað segir hann eða?
Þannig að við bættum við hérna klukkuhljóði. Í þessum parti þá bættum við öðru símahljóði. Já. Eins og að Joey sé bara að skella á eitthvað. Í byrjun, við vorum komnir með beatið. Og þá hérna... Það í rauninni bara þetta sampúl, sko. Það bara ég að skrolla eitthvað á TikTok og hérna... Upp í sófa hérna. Já, og ég rekst á hérna Gustav B. Eitthvað svona klippa á honum í idolinu. Þannig ég bara, ég hugsa að pröfa að sitja inn í lagi. Bara sem eitthvað intro eða eitthvað svoleiðis. Og það bara passa fullkomlega eitthvað neginn. Þetta átti ekkert endilega að vera í laginu. Nei, þetta var alveg bara smá flip, sko. Já. En síðan bara enda þetta í laginu, skilur við hann. En já, bara sjátt á Gustav B. fyrir þetta. Það geta mjög margir samið bara að ég er nettur, skilur við, og á fullt af peningum. Og það er alveg flott, skilur við, en við viljum líka sýna að við getum tekið textan okkar á þess næsta lef. Þetta er rauninni bara hvernig beatið var gert. Mjög einfalt, en það er eiginlega bara fallega í því, sko. Að það sé einfalt, þá er nóg pláss fyrir Daniel og Joey, þú veist, að gera sitt þing og hendi inn adlibs og og þá á endanum hljómar þetta bara eins og svona full-fledged. Og síðan líka sjáta þetta á Starra fyrir að mixa þetta. Hann hérna gerði það. Já, hann gerði það, já, rétt. Nei, ég bæti þetta. Við erum náttúrulega vorum búin að heyra þetta beat og þetta lag bara aftur og aftur og aftur. Já. Og vorum svolítið búin að missa svona sensin á þessu. Og þá er fínt, þú veist, við Starri mixa þetta. Já. Og hann heyri þetta fresh og bara svona addaði, þú veist, í extra 10% sem við gerum þetta. 100% skilur, hann að sjá þetta á Starra. Flott.